Pamirsa, rauh mangkin panglimbakan set-top box olih pamenang MUK sampun mamargi 3%. Panglimbakan antuk maundagang mamargi kantos November sane jagi rauh. Ketua KPID Bali, Agus Astapa maosang, ngandegnyane analog switch off puniki kantos mangkin santukan kantun akidik krama sane ngangge STB digital. Punika mawinan para pemenang tender TV digital patut ngicen STB digital gratis majeng krama tuara, wiadin sane ngranjing ring DTKS. Wenten makatah 76 tali krama ring Bali sane ngranjing ring DTKS. Samian krama inucap patut molihang set-top box utawi STB olih televisi pemenang tender punika. Rauh mangkin krama nyantosang pisan mangda prasida ngwah TV analog ka TV digital mawinan gambar tur suaranyane dahat becik. Ngantos mangkin panglimbakan STB gratis para pemegang MUK wau mamargi wantah 2 kantos 3%. Dari pemegang MUK yang ada di Bali, khususnya kepada kita di KPID, mungkin masih sekitar di bawah 3%. Hanya Nusantara TV yang sudah 96% untuk STB gratis bagi rumah tangga miskin. Jadi di Bali ada sekitar 76.000 STB yang dibagikan oleh para pemegang MUK tersebut. Jadi ini sampai akan dilakukan secara bertahap sampai tanggal 2 November seperti itu. Kendalanya apa, Pak? Banyak kendalanya saya lihat itu karena mungkin infrastruktur yang dimiliki oleh teman-teman pemegang MUK itu, kedua mungkin juga, apa namanya, penyediaan STB-nya, kemudian yang ketiga mungkin dalam proses distribusi, karena kan harus menjangkau orang-orang atau masyarakat yang ada di DTKS, Data Terpadu Kesejahteraan Sosial itu. Harapan kami juga dengan rencana dari pemerintah Provinsi Bali dengan membangun tower di wilayah Kabupaten Buleleng, astungkara bisa mencakup atau mengatasi blank spot tersebut dengan jangkauan kurang lebih sampai dengan 80%. Jadi dengan adanya tower nanti akan menambah kekuatan sinyal dan masyarakat di Buleleng lebih luas bisa menyaksikan siaran digital. Lianan punika, pikobet sane katampenin Buleleng ri tepengin mangkin santukan kantun kapanggih maketah genah blank spot, napi malih wenten wewidangan Buleleng sakadi nyegara gunung. Pangrencana pawangunan tower olih Pemerintah Provinsi Bali kaptiang sida kadadosan selah pamargi. Komang Yuda, Bali TV.